trabajando los 4 últimos años en desarrollar herramientas para poder incorporar la silvicultura en el ámbito de los proyectos de secuestro de carbono. Los primeros años nos dedicamos fundamentalmente a desarrollar herramientas para la evaluación de la capacidad de captación de carbono en el suelo y en la biomasa aérea, y en el último año nos hemos centrado principalmente en el desarrollo institucional de aquellos mecanismos que permitan incorporar estas actividades en los proyectos forestales. En concreto, venimos aprovechando la experiencia que la Junta de Andalucía tenía a través del sistema SACE, Sistema Andaluz de Compensación de Emisiones, para poder poner en marcha diferentes proyectos en Andalucía, pero también en otras comunidades autónomas como Murcia y Castilla y León, que permitan que determinadas empresas puedan donar o aportar recursos económicos que se apliquen en la silvicultura y que a través de estos mecanismos de compensación nos permitan aumentar la capacidad de secuestro de carbono de nuestros sistemas forestales. Estos mecanismos en su conjunto lo que van a crear es un sistema de certificación que permita a las empresas, a instituciones públicas y privadas, poder acceder a mecanismos de compensación y aplicar esos recursos a la silvicultura adaptativa de los bosques de Andalucía y de otras comunidades.